Toʻo ho uāleti, ko hau laku takai holo ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki faingamālie ko eni, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u vahevahe atu eni. Ko e fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua, ko e meʻa mahuʻinga ia, ē? Ko e ʻalu ko ē ʻetau fononga ko ē ʻetau moʻui pea mo e ʻEiki, ʻe aʻu pē ki ha tuʻunga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamanatu ʻene folofola. Pea ko ʻene fakamanatu ko ia, ʻoua, ʻoku haʻu pē ia ʻo pakihi pea mo e feituʻu, mo e taimi, fakatatau ki he meʻa ʻoku te fetaulaki mo ia. Pea ko ʻete nofo ko ē ʻo falala ki he foʻi lea ko ē ʻa e ʻEiki he momeniti ko ē ʻoku hoko pē ia. Ē? He ʻoku ʻikai ha lea ʻa e ʻOtua ʻe ʻikai ke hoko. Ē? Ko e toʻo ko ē uāleti ko e hanga ʻe he ʻEiki ʻo akoʻi e moʻui. Ē? Ko e taimi ko eni naʻá ku ʻi Siaina. Pea ko e fakaafe mai ʻa e tokotaha kiate au ke mau ʻalu ki he kai. Ē? Naʻa mai tau ʻalu, ē, ki he kai. Ko e pongipongi ko ē ʻaho ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku sēniti ʻaʻaku ia, ē? Pea ʻoku ou fakakaukau ke hanga ʻo tuku ʻeku uāleti, ē? Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sēniti ai. ʻOku ou tui tau aʻusia kotoa pē meʻa ko eni, ē? Ko ʻene ʻi ai pē ha sēniti heʻete uāleti, ʻoku te ʻalu holo mo ʻete uāleti he feituʻu kotokotoa pē. Ko e momeniti pē ko ē te hala, hili atu pē ha feituʻu. Ka ngalo ʻoku sai pē ia he ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sēniti ai, ē? Sio ko e pongipongi ko eni ʻikai ke ʻi ai haku sēniti ai. Pea ʻoku ou fakakaukau ke hanga ʻo tuku ʻeku uāleti. Masiʻi. ʻOku ou fakakaukau ke tuku ʻeku uāleti he ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sēniti. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamanatu kiate au ʻa e folofola ko eni, e talanoa he kaʻā, ē? Hanga ʻe he kaʻā ʻo tuku ʻene kiʻi foha, kae holomui atu ki he mamaʻo, ʻalu ki ha feituʻu ke ʻoua naʻa toe fanongo ki he leʻo ʻene tama, ē? ʻA ia ʻoku mahino ko e lita ueli. ʻOsi e ʻamanakiʻanga, ē? Pea ko e fanongo hifo ko ē ʻa e ʻāngelo, masiʻi, ko e talanoa mālie, ē? Ko e fanongo hifo ko ē ʻa e ʻāngelo ki he tangi ko ē ʻa e foha he kaʻā, ē? Ko e lea ko ē ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻOtua ki he kaʻā, ʻalu ʻo toʻo hake ho tama ki ʻolunga, ē? ʻA ia ko e foʻi lea naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku ʻi hoku loto he ʻaho ko ia. Toʻo hake uāleti. Ko e hā, kuo ʻosi e ʻamanaki ia, ē? Pea ko ʻeku toʻo ko ē uāleti, ko e lea ko ē naʻe tuku ʻe he ʻEiki ʻi hoku loto. Fakaava ʻa e matapā lupa ʻoku ʻi ai e sēniti tuʻa, ē? Masiʻi. Manatuʻi ko e lea ko ē ʻa e ʻOtua, kuo ʻosi hoko ia, ē? Ka ʻoku ou anga maheni pē au ki he leʻo ko eni, ko ʻene haʻu pē ʻa e leʻo mo e ongo ko eni ia. ʻOku ou talangofua au ki ai. Neongo ʻeku veiveiua, ʻoku ou kei feinga pē au ke talangofua ki he leʻo ko ē naʻe haʻu ko eni, ē? Ke fakaava e matapā lupa ʻoku ʻi ai e sēniti tuʻa. ʻOku ou ʻāmio foki he ʻuhinga, he ko e foʻi meʻa ko eni pau ke ngali vale e tama ko eni. ʻE ngali vale e tama lotu ia ko eni, ē? Ka ko e meʻa naʻe tuku ʻe he ʻEiki ʻi hoku loto ke fakaava e matapā lupa ʻoku ʻi ai e sēniti tuʻa, ē? Ka u talangofua pē ki ai, he ʻoku ou anga maheni pē ki ai. He ʻoku ou ʻilo ko e momeniti pē ʻa e ongo mai ʻa e leʻo ko eni, ʻoku ʻi ai e nonga makehe, pea ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻa e foʻi, tau pehē ʻoku ʻi ai e foʻi confident ia. Ko e lea eni ʻa e ʻOtua, ē? Pea ʻikai ke toe meʻa, naʻá ku pehē ange pē au ki he ʻEiki ʻi hoku loto he taimi ko eni, ʻEiki, ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke tui ka ko e leʻo ko eni ko e leʻo ia. Te u fakaava e matapā lupa, ē? Pea u hangatonu leva ʻo fakaava e matapā lupa. Ko e fakaava ko ē matapā lupa, kuo ʻosi atu e sēniti tuʻa. Lele usi ʻetau siana ki tuʻa. Kuo maʻu e kai pongipongi ʻetau siana. Ko u lele atu ki tuʻa, toʻo mai sēniti mei tuʻa pea ko ʻeku hū mai ki fale ʻosi fiu au ia. Ē? ʻOsi ongoʻi au ʻikai ke toe fie kai pongipongi au. ʻOsi fiu au ia. He ko e ui ko e mana ko eni ʻa e ʻEiki. Toʻo hake ki ʻolunga ko Kalaisi ho ʻamanakiʻanga. Ē? Pea mei ai pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e lita ueli. Ē? ʻAlu atu hala sēniti, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e lita ueli. He ko Kalaisi hotau ʻamanakiʻanga. Ko e fakalotolahi pē kiate kitautolu he ope. ʻOua ʻe tuku ki lalo, ē? Ko e momeniti pē te tuku ki lalo ko ʻete lita ueli ʻosi, ʻosi ʻamanakiʻanga. Fakalotolahi ia e kiʻi vitiō ko eni. Ko e leʻo ko ē ʻo e ʻOtua mo e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene fakamanatu ʻoku pau. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa fehālaaki ai. Ka te te mahinoʻi pē ia, ʻi heʻete tō mo humu, mo feinga pē ke te lue ki he ʻEiki. Tala pē ki he ʻEiki, ʻuhinga ko kita ko e angahala kita, ē? Ka ko e ako laka ʻoku tau fai. Te ʻalu pē pea ʻe mahino kiate kita ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua, ē? Ko e folofola, ʻio, lea mai ʻOtua heʻene folofola. Ka ʻoku toe malava he ʻOtua ke ne lea mai he ngaahi tafaʻaki kehekehe, ke fakaaʻu mai ʻene fekau kiate kitautolu. Kae maʻu pē ia he taimi ʻoku tau ako laka ai pea mo e ʻEiki, ē? Holi pē ke fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ʻoku ou tui pē ko e kiʻi talanoa ko eni, ʻe hoko pē ko e fakalotolahi kiate kitautolu. ʻOua te tau lita ueli, toʻo hake ki ʻolunga, ē? ʻOfa atu ki he taha kotoa pē he ope.